Hello, Vasanti, cine ngo? Oi, fale a mea ngai am ngo, fale char tari, azaz mai dana cer, dang. Cine ngo? Agoti voting machine apa EVM machine? Washing machine nu gaut. EVM machine go ami mat marta te bot marta pare, ani mai pic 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 curun mat pare. Oi, agoti duple. Tu voting mana karta ko ngo? Am sangi na, vâlle vâlle Georgia Supreme Court ați bine pe, te fude sălă, Delhi Billiu, vâlle vâlle andolana sălă, Guyana nu iată, locang da câte, iel locang fute iată coșete, coșe pe iată, somdătăr măcă, iacă apolac mărt măr pagzani, am câte gărtă, voi tânie apolac ce chitra să te button dumta, pic pic zăta, pun măt colang voi tă, ce aia? Oi, macadar, ieca, gazrak fo, mat marpak jay. Ai gazrache, bat damlo nu, mat kona, kya yak? Mi khoi mat amali nu, mata kya yak? Asa kari da, amchi mata fukot nu go. Oi, mundagi ata, ami sagale lok kine manta, pahili che pahi, ye marpa, shikko marpa che asili, ballot, tit suru koru ya, mundagi amchi mata fukot hoi chi na. Oi, tu fatle te bag muntele pe tu gheli conde sulet băin sang tali. Apune motor și malele în băltea cu gheli în băltea. A, te belet. E ge belet. A cer doamna cile mișina cer munut. Oi, munte că căi măta malii dale de măta tău uita mângani ei să găi. Oi, voi. Oi. Căi ce mașina? ती पापां धुवपाची मशीनां वेगळी म्हणजे कोणे खून केलो बलात्कार केलो जाल्यार पयलीं काशी गोंयचे पडटाले आतां काशीक विशीक ना तेंगेले एक मशीन आहा तितूर घातलो की कालचो खुनी आयचो तो पवित्र जाता हय काल व्हडली व्हडली घोटाळे भाजी केल्ले पयशे खाल्लेले ते जर येवटेन येयले न्हू तेंकां मशिनान घालता फाटल्या तेंपाक तुमी सात आठ लोक हाडले आनी मशिनान घातले ओय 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 त्या खातीर म्हणटा की फाल्यां आमी आतां रामा काणकोणकर बी आहा पळय तिंच्यांनी सगळ्या लोकांक आपयल्या हांव तुका सांगता आमची मुगो फुडली पांच वर्सां फुकट वयच्या परस हय आमी आतांच ते शिक्को मारुया म्हणून आमी मतां सांबाळुया ओके फाल्यां चार तारखेक 10 वरांचेर आझाद मैदानाचेर मेळया मुगो आई बाबा बी सांगा बरें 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 ओके हांव पावतलो बरें सगळ्यांक सांग पळया मुगो तरी कितें कितें फटींग म्हणा ती बरें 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 बाय बाय